Dan materi gawat napas yang kedua yang tidak kalah penting kita temukan sehari-hari di layanan, yaitu mengenai topik tata laksana batuk darah. Untuk itu narasumber yang kedua adalah hadir bersama kita Dr. Ferry Dwi Kurniawan, spesialis paru konsultan, PSD. Kepada beliau waktu dan layar saya berikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lebih dok, maaf untuk CV-nya Dr. Ferry dari rumah saya, dari Fakultas Kedokteran Universitas Kuala ya. Pada dokter waktu sekitar 25 menit, dokter silakan. Maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya mengucapkan banyak terima kasih kepada panitia dari ID, dan saya berterima kasih kepada Dr. Dwi Handoko, spesialis paru sebagai moderator, dan Dr. Nia Alisi, spesialis paru konsultan yang telah membawakan terapi oksigen. Terima kasih. Saya akan membawakan materi mengenai tata laksana batuk darah. Jadi sehari-hari, baik itu di puskesmas ataupun di layanan kesehatan, kita sering jumpai batuk darah. Namun berikut merupakan penyakit-penyakit yang sering kita jumpai ya. Yang pertama itu TB paru, kemudian pneumonia, bronkitis akut, PPOK, dan kanker paru. Nah, ini merupakan sistem sirkulasi bronkial dan pulmoner. Jadi 95% itu darah dari ventrikel kanan masuk ke sistem pulmoner untuk selanjutnya bertukar di alveol untuk melakukan difusi gas. Nah, sistem ini disebut sebagai sistem pulmoner. Kemudian setelah difusi, dia akan masuk ke dalam ventrikel, masuk ke dalam atrium kiri dan selanjutnya ke ventrikel kiri. Namun arteri yang memperdarahi tracheobronchial ini disebut sebagai arteri bronchial, dan dia akan memperdarahi sistem tracheobronchial, termasuk arteri dari interkostal untuk memperdarahi pleura. Jadi ada dua sistem sirkulasi yang ada di paru. Yang pertama adalah sirkulasi pulmoner, dan kedua adalah sirkulasi bronkial. Tentunya berbeda. Yang pertama, ventrikel kanan, dari ventrikel kanan itu tekanannya sekitar 15 sampai 20 mm Hg. Jadi tekanannya lebih rendah. Sedangkan yang dari arteri bronkial ini adalah sama seperti sistem sirkulasi sistemik. Jadi yang ke arteri bronkial ini tekanannya lebih tinggi. Pada batuk darah yang perlu kita lakukan adalah anamnesis. Ya, kita harus bisa membedakan secara tepat apakah memang ini batuk darah atau bukan batuk darah. Jadi batuk darah itu adalah ekspektorasi darah dari saluran napas. Jadi bisa itu darahnya itu merah kejar, kemudian berbusa dan ada sensasi tersedak. Jadi seperti gambar A, di sini adalah bersak darah atau yang kita sebut sebagai blood streak. Ya. Ataupun yang kita lihat sebagai gambar B adalah sputum berdarah. Jadi darah itu bercampur dengan sputum, bercampur dengan dahak. Nah, kita juga harus bedakan antara apakah memang ini hemoptisis atau sudah hemoptisis. Jadi sudah hemoptisis adalah perdarahannya itu berasal dari bukan saluran napas, bukan saluran napas bawah, tapi biasanya dari saluran napas atas. Jadi misalnya perdarahan itu berasal dari nasofaring gitu. Jadi ada sensasi yang mengalir di belakang tenggorok, ataupun juga ada perdarahan dari hidung. Tentunya akan masuk ke dalam saluran napas bawah dan kemudian terbatukkan. Jadi seakan-akan itu adalah hemoptisis. Padahal itu
berasal dari saluran napas atas. Jadi pada saat anamnesis sangat penting untuk kita tanyakan bagaimana, apakah memang ada sensasi sesuatu yang mengalir di belakang tenggorok atau memang ada riwayat perdarahan dari hidung. Nah, kemudian kita juga harus membedakan ketika dia terbatukkan, itu bagaimana dengan warnanya. Contoh, pada gambar C, ini adalah gambarannya itu hitam seperti kopi, gitu ya, seperti bubuk kopi, dan biasanya diiringi dengan keluhan mual muntah gitu. Nah, ini berasal dari saluran cerna gitu. Jadi sekali lagi sangat penting untuk kita tanyakan bagaimana dahaknya, bagaimana batuknya, warnanya bagaimana, ada mual atau tidak, ada muntah atau tidak. Kemudian tentu keluhan-keluhan lain yang menyertai misalnya seperti demam, kemudian keringat malam, untuk kita frekuensi batuknya bagaimana, kemudian apakah ada berkurang dengan obat-obatan tertentu, itu wajib kita tanyakan. Tapi yang paling penting adalah kita mesti membedakan bagaimana ataupun asal dari darah tersebut. Apakah memang dari saluran napas bawah, atau dari saluran napas atas, atau dari saluran cerna. Jadi definisi dari hemofilisis adalah ekspektorasi darah atau dahak berdarah yang berasal dari saluran napas di bawah pita suara, atau yang berasal dari parenkim paru atau bronkial sebagai akibat dari perdarahan dari sirkulasi pulmoner ataupun sirkulasi bronkial. Dalam praktek sehari-hari, teman sejawat, kita perlu memperhatikan apakah ini hemofisisnya masif atau non masif. Jadi dari berbagai literatur itu banyak ada berbagai cut off gitu ya. Namun yang sering dipakai cut off-nya adalah 200 ml per hari. Itu kalau kurang dari 200 ml per hari itu dianggap sebagai hemofisis non masif. Jadi kita tanya, Bapak, Ibu, batuk darahnya seperti apa? Bagaimana volumenya? Misalnya dia bilang, oh, setengah gelas aqua, dok. Nah, jadi kita tanyakan itu dalam bentuk volume, karena kalau orang awam itu sulit untuk kita ditanyakan gitu. Dan kita mesti jeli gitu. Mungkin kalau mereka CC itu berapa mili, berapa cc itu sulit. Kita bisa tanyakan berapa sendok makan, 5 sendok makan, dok, atau seperempat setengah gelas aqua atau setengah gelas aqua gitu. Satu gelas aqua itu sekitar 200 cc. Jadi itu jadi patokan yang sangat sederhana untuk kita tanya. Berapa banyak volume yang keluar? Berapa banyak darah yang keluar dalam satu hari? Ada 1 gelas aqua. Gitu. Jika kurang dari 1 gelas aqua, maka kita anggap itu setara kurang dari 200 cc atau kita sebut sebagai hemofilisis non masif. Nah, pada kenyataannya itu susah pasien. Nggak tahu, dok. Aduh, udah dibuang gitu darahnya. Udah dibuang ke tisu gitu. Nggak tahu, nggak dihitung, dok. Gitu. Ataupun nggak tahu sudah ke toilet tadi, udah buang di situ. Dia tidak sadar untuk berapa banyak darah yang keluar. Jadi memang pada praktek cara itu kita sulit gitu untuk menilai volume darah yang keluar. Nah, jadi penilaian kita tidak serta-merta berdasarkan pada volume darah tadi. Tetapi kita juga harus lihat bagaimana dengan hemodinamik pasien. Gitu. Jadi kalau memang hemodinamiknya misalnya ada takikardi, ada sakit flu, kemudian tensi tidak stabil, saturasi oksigen menurun, atau ada ancaman gawat napas gitu ya, ini jangan-jangan hemofilisis masif gitu. Jadi walaupun memang hemofilisis masif gitu ya, dari gejala nggak bisa dibilang kayaknya cuma 50 cc, tetapi kok ada tanda-tanda hemodinamik tidak stabil, maka bisa kita tegakkan pasien tersebut sebagai hemofilisis masif gitu. Nah, ini salah satu kriteria yang dipakai di rumah sakit persahabatan ya, hemofilisis masif itu bila batuk darah lebih dari 600 cc, lebih dari 24 jam ya dalam satu hari, dan batuk darah tidak berhenti, atau batuk darah lebih dari 250 tetapi kurang dari 600 cc per hari,
dan kadar Hb-nya itu kurang dari 10 gitu. Atau ya batuk darah lebih dari 250, kurang dari 600 cc per 24 jam dan kadar Hb kurang dari 10, tetapi batuk darah masih berlangsung. Tetapi kalau jika sulit, tadi sekali lagi saya ingin menekankan pentingnya anamnesis dan pemeriksaan kita. Kalaupun memang dia bilang hanya batuk darah nih setengah gelas aku ada, tapi tensi drop, saturasi turun, ada takipnya, ada takikardia, maka kita bisa tegakkan ini hemoptysis masif. Jadi kita harus memikirkan apa saja sih penyebabnya ya. Penyebabnya tadi bisa dari vaskularnya ya, misalnya arteriovenous malformasi, kemudian ada emboli paru ya. Beberapa kasus ya kita jumpai pada pasien COVID ya dengan dugaan emboli paru, itu keluhannya adalah batuk darah gitu. Kemudian ada juga ruptus arteri pulmoner. Kemudian kita harus pikirkan apakah ini sumbernya dari parenkim paru ya. Yang paling sering di Indonesia adalah TB paru ya, kemudian pneumonia, kemudian abses paru, ataupun juga ada fungus ball ya, misalnya mycetoma, kemudian aspergilloma, itu kita harus tanyakan, ataupun gangguan dari ILD, misalnya contohnya adalah lupus pneumonicus. Kemudian ada tidak kelainan di struktur tracheobronchial? Yang paling sering apa? Paling sering di Indonesia adalah bronkiektasis atau pasien-pasien TB kemudian sembuh dari bekas TB, ada parut di saluran tracheobronchial ya. Pasca TB atau bekas TB itu sering juga menyebabkan batuk darah rekurens gitu, batuk darahnya berulang. Gitu. Kemudian yang paling sering juga adalah keganasan gitu. Ada tumor bronkial ya. Kemudian ada bronkitis ya, bronkitis akut ya, bronkiolitis ataupun trauma saluran nafas ataupun tindak asing ya. Nah, kemudian hal-hal yang lain yang kita perlu tanya, misalnya ada nggak nih batuk darah berkaitan dengan sistem menstruasi pasien tersebut, atau ada nggak gangguan koagulasi. Kemudian juga kita harus tanya juga gitu, sumber ini ada nggak, jangan-jangan ada perdarahan dari saluran nafas atas gitu, jangan-jangan ada keganasan di nasofaring ya, atau misalnya ada kelainan di saluran cerna gitu, ada septikum gitu ya, kita harus juga singkirkan gitu. Nah, untuk hemoptysis non-masif, yang perlu pertama-tama kita perhatikan pada algoritma ini adalah kita lakukan anamnesis dan pemeriksaan fisis. Ya. Pada anamnesis dan pemeriksaan fisis, kita pastikan, kita singkirkan, apa betul ini batuk darah. Kalau batuk darah berarti darahnya berasal dari saluran napas bawah. Nah, maka kita harus memikirkan apakah itu hematemesis, yaitu batuk darah dari saluran cerna, ataupun sebuah hemoptysis bisa dari saluran nafas atas ya. Kalau betul-betul dari batuk darah ya berasal dari saluran nafas ataupun dari parenkim, maka yang bisa kita lakukan adalah kita lakukan fototoraks. Kita lihat fototoraks. Fototoraks hasilnya bisa dua. Fototoraksnya bisa normal, tidak dijumpai kelainan, atau ada satu ya di parenkim misalnya ada infiltrat ya. Infiltrat yang paling sering di Indonesia ya hidroinfiltrat, ada kavitas ya. Yang sering adalah TB ya, tentunya kita periksa sistem BPA, kemudian kita periksa gen expert ya. Tapi kalau misalnya infiltrat, misalnya penyebabnya karena pneumonia ya, maka kita bisa berikan antibiotik ya. Kita berikan antibiotik, kemudian kita ulang ya. Kita ulang ya, pemeriksaan fototoraks 6 sampai 8 minggu ya. Apakah normal atau tidak normal. Kemudian kalau misalnya kita sudah berikan antibiotik, tetapi pasien masih batuk darah, maka kita sarankan untuk kita periksa CT scan toraks dengan kontras. Kemudian dari fototoraks tadi, jika kita tidak ada massa, ya, maka kita sarankan pasien diperiksakan
CT scan toraks kontras dan kita sarankan untuk lakukan pemeriksaan bronkoskopi. Kemudian kalau misalnya tadi ya bukan infiltrat, bukan massa, tapi misalnya ada gambaran sarang tawon atau gambaran bronkiektasis, fibrosis luas, kok gambarannya diffuse, ada bronchial opacity, ya, dan kita nggak yakin ini apa penyebabnya, maka kita sarankan pasien tersebut kita lakukan CT scan toraks kontras gitu ya. Kalau memang dari CT scan toraks kontras didapatkan misalnya gambaran memang gambaran honeycomb atau sarang tawon, berarti memang dia bronkiektasis gitu. Misalnya kita ini gambarnya saya bronkiektasis, maka kita sarankan misalnya high resolution CT scan gitu. Maka kita terapi pasien tersebut secara adekuat, misalnya apa tadi pemberian misalnya pemberian macrolide, kemudian pemberian bronchodilator untuk misalnya pasien dengan bronkiektasis, atau misalnya gambarannya gambaran crescent gitu, gambaran bulan sabit gitu, itu misalnya gambaran fungus ball, maka ini kita curiga jangan-jangan ini suatu aspergilloma atau mycetoma gitu. Jadi maka kita bisa lakukan pemeriksaan selanjutnya, misalnya kita lakukan pemeriksaan ctNA. Tapi kalau memang nggak jelas juga, ini pasien masih berdarah, kemudian dari CT scan nggak jelas, maka kita sarankan pasien tersebut untuk kita lakukan bronkoskopi. Nah, seandainya tadi ya fototoraksnya normal, ya kita tanyakan, ya pasien tersebut di keluarga ada yang riwayat kanker nggak? Bapak, ibu, saudara ada yang pernah riwayat kanker nggak? Kalau atau misalnya dia bekerja ataupun dia riwayat merokok berat, atau dia bekerja misalnya di pabrik semen, ya, atau misalnya dia memang perokok berat gitu ya. Ada nggak sih memang kalau memang dia ada faktor risiko untuk kanker paru, maka kita sarankan untuk pasien tersebut kita lakukan CT scan toraks kontras. Nah, tetapi kalau memang dia tidak ada riwayat kanker, pasien masih muda, baik-baik aja gitu ya, nggak ada pasien tidak merokok, pekerjaan juga tidak ada faktor risiko pajanan gas-gas yang berbahaya, maka kita evaluasi selama 2 sampai 6 minggu gitu ya. Berhenti nggak perdarahannya? Kalau berhenti ya kita tidak perlu lakukan tindak lanjut. Nah, tapi kalau misalnya fototoraksnya bagus gitu ya, terus ini jangan-jangan pneumonia nih, atau misalnya ini jangan-jangan bronkitis akut nih, boleh kita berikan antibiotik nih. Antibiotik bisa cephalosporin, atau kita berikan misalnya berikan macrolide gitu selama 2 minggu. Kemudian kita observasi itu selama 2 minggu. Nah, selama 2 minggu kita lihat perdarahannya berhenti atau tidak. Kalau perdarahan berhenti ya kita tidak perlu evaluasi lebih lanjut. Tapi kalau misalnya ada hemoptisisnya berulang, maka kita sarankan untuk pemeriksaan dengan CT scan toraks kontras. Jadi untuk hemoptisis non masif, yang pertama kita tentukan dulu asal hemoptisisnya. Ya, kita anamnesis gimana sih keluhan pernapasannya. Ya, yang paling sering apa sih? Yang paling sering itu kan TB, pneumonia, bronkitis, TB, kanker paru. Keluhan pernapasannya ada nggak? Ada nggak ke arah TB? Kemudian ada nggak ke arah kardiovaskular, misalnya CHF, ya, atau misalnya penggunaan obat, misalnya penggunaan aspirin yang lama, ya, kelainan darah, kemudian kelainan saluran nafas atas, misalnya dari riwayat perdarahan dari hidung, ya. Kemudian ada nggak penyakit-penyakit lain, misalnya penyakit autoimun, gitu ya, riwayat mens, atau ada riwayat jatuh dari motor, gitu, riwayat trauma dada. Gitu. Dan apa sih yang bisa kita lakukan? Ya kita bisa, yang pertama adalah fototoraks, kemudian darah rutin, ya. Kita boleh periksa analisis gas darah, ya, atau pewarnaan sputum, ya, bisa itu pewarnaan bacotan asam ataupun pewarnaan gram, ya. Kemudian jika tidak kunjung sembuh dan hemoptisisnya berulang, tentunya kita sarankan untuk dilakukan bronkoskopi untuk menentukan asal dan sebab hemoptisis tersebut. Nah, tata laksananya gimana? Ya, yang pertama dia tirah baring, ya.
Kalau memang katakanlah dari lesinya, ini kayaknya lesinya di kiri nih, gitu, maka kita sarankan dia tidurnya lateral decutitus dengan misalnya lesinya di bawah, misalnya memang di kiri, maka dia harus miring ke kiri. Kemudian kita observasi batuk darah. Dalam 24 jam, berapa banyak batuk darah dan kita edukasi cara batuk darah. Jadi tidak perlu ditahan. Jadi batukkan secara gitu. Jadi keluarkan saja batuk darahnya. Kemudian terapi suportif ya, yang pertama tentu kita pasang IV line, gitu ya, pastikan IV line terpasang ya. Kemudian kita bisa berikan medikamentosa, misalnya antidepresif. Kita bisa berikan supresan seperti kodein ya. Kemudian kita bisa berikan fenobarbital, sedasi ataupun obat-obat hemostatik ya. Dan kalau misalnya HB-nya kurang dari 10, maka kita transfusi. Sembari kita berikan obat-obat ini, kita cari ini apa sih penyebabnya, apakah memang TB atau memang pneumonia atau bronkitis ya. Dan kita segera berikan terapi kausalnya. Misalnya katakanlah memang TB ya, kita berikan OAT gitu ya, ataupun memang karena pneumonia kita berikan antibiotik. Lalu bagaimana dengan tata laksana pada hemofilius masif ya? Jadi ketika kita sudah anamnesis, kita lakukan pemeriksaan fisik dan ternyata ini mengancam nyawa gitu. Hemodinamik tidak stabil, maka yang harus kita pikirkan adalah kita resusitasi. Ya. Airway, breathing, circulation. Pastikan jalan napasnya bebas, ya. Pastikan tidak ada clotting, ya. Kemudian kita siapkan untuk intubasi secara selektif, gitu ya. Kita siapkan double lumen, ya. Double lumen, ya. Misalnya memang perdarahannya memang misalnya asalnya dari misalnya dari bronkus utama kiri, maka kita siapkan untuk disumbat yang di sebelah kiri dan untuk di ventilasinya untuk yang masuk ke bronkus utama kanan gitu ya. Ataupun kita bisa masang pakai gunakan dengan bronkoskopi, kita tamponet ataupun kita pasang Fogarty gitu ya, tamponet Fogarty. Kemudian tentunya kita transfusi jika HB kurang dari 10 dan hematokrit itu kurang dari 25 atau 30%. Kemudian kita berikan obat-obat hemostatik ya seperti asam sama, vitamin K, dan ataupun vitamin C. Dan kalau bila perlu pasien disedasi, ya sedasinya kan pasien cemas, khawatir dengan batuk darah yang dia alami. Ya. Kemudian cari sumber perdarahannya. Ya tentunya yang paling kita sarankan adalah kita lakukan bronkoskopi. Gitu. Jadi selain diagnostik, gitu ya, kita juga terapeutik. Gitu. Jadi pasien dipasang dengan ventilator, ya, kemudian kita bronkoskopi dan kita bilas gitu ya dengan normal saling dingin. Kemudian kita lihat apa sih penyebabnya, apa memang massa ya, misalnya massa endotracheal ya, itu kita bisa lakukan tamponet di situ atau kita bisa lakukan elektroputar ya. Dan kita berikan tentunya medikamentosa ya, vasopresor di situ, antibiotik, dan kalau misalnya penyebabnya misalnya memang aspergilloma gitu ya, fungus bol ya, kita berikan anti jamur gitu. Dan jika memang jikalau memang penyebabnya tumor endobronkial ya, kita juga bisa sarankan pemberian radioterapi. Tetapi jika perdarahannya terus masif, tidak kunjung berhenti, maka terapi yang bisa kita sarankan itu adalah kita lobotomi ataupun di pneumonektomi. Dan seiring dengan kita lakukan diagnostik dan terapeutik, kita bisa lakukan saran ya. Yang pertama tadi intinya adalah kita resusitasi dulu, kemudian pasien distabilisasi dengan ADC, dan kita lakukan pemeriksaan penunjang gitu ya. Yang pertama kita periksa golongan darah ya dan cross match gitu. Kita siapkan untuk protransfusi. Kemudian kita lakukan fototoraks ya. Kira-kira penyebabnya apa sih? Apakah memang tumor paru gitu ya?
atau misalnya TB paru gitu atau bekas TB ya, dan kita minta foto yang lama gitu ya sebagai bahan perbandingan dan evaluasi. Memang oh ini bekas TB atau memang ini masih TB paru gitu. Misalnya TB paru kasus relapse gitu dengan fisik masif gitu ya. Kemudian kita periksa ya fungsi koagulasi ya PPAPT, D-dimer kita periksa, dan kita juga periksa darah rutin ya. Kita singkirin itu trombositopeni, anemia, mikrositosis, ya, LED ya. Kemudian kita periksa hitung jenisnya bagaimana. Kemudian yang tak kalah pentingnya adalah kita periksa fungsi ginjal, urean creatinine. Selain untuk persiapan untuk CT scan thorax kontras, kita juga curiga CT ginjalnya bagaimana, kemudian ada curiga untuk aspiritis atau tidak. Kemudian kita periksa dari sputum ya, dari darah yang keluar itu kita bisa warnai gitu ya untuk dengan pewarnaan gram ya, hasil tahan asam ataupun kita periksa kultur jamur ataupun histologi gitu ya, misalnya kita curiga apa penyebabnya infeksi bakteri kah, infeksi Mycobacterium tuberculosis atau infeksi jamur, ataupun memang kita periksakan histologi kalau memang kita curiga ke arah histologi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.